Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kabarık ve sert saçlar, yani saçı çok olan, sıvı olan insanların, yani tarak girmeyen, taraması zor olan, hacim vermeyen, saçı yapamayan bir arkadaşımızın saç modelini uygulayacağız. Güzel bir fön çekeceğiz ve ardından tarayacağız. Bugün bayram, bir de herkesin bayramını kutluyorum bu arada. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşın saçına güzel bir fön çekeceğiz. Kendisi bayağı zorlanıyor saçını yapma. Tabi saçta, kesikte de bazı hatalar var olmuş. Tabi onu ben saç kesmeyi bilmiyorum, onu yapamayız ama saçta bazı hatalar var. Şimdi kısaca 1-2 dakika içinde işte arkadaşlar bir fön çekmeye çalışacağız. Sert saçlar ben de daha önce pek çekmediğim için bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, göreceğiz. Evet, arkadaşımızı yan şekillendiriyoruz. Evet, şimdi başlayacağız. İlk başta kurutma işlemine başlıyoruz. Saçınıza yıkadıktan sonra fön çekeceğiniz zaman hafif nemli bırakın, yani çok ıslak olmasın. Çok ıslak olursa saç yanar yani. O yüzden biraz nemli bırakıyoruz. Tamam, şu an saçı kuruttuk. Şimdi başlayacağız. Arkadaşımız saçını sağa doğru tarıyor. O yüzden sağa doğru bir hacim vereceğiz. Saçı gerçekten sert, yani bu tarak mesela kendi saçıma göre bende olduğu için tam iyi kavrayamıyor ama yine de deneyeceğiz. Çünkü bu arkadaşın saçı olduğu için daha böyle bir şeyler gevşek olacak ki iyice saçı tarayabilirim. Çünkü ben saçı şu an tam tarayamıyorum ama deneyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şu an kısaca fön çektik. Şimdi wax işlemi uygulayacağız. Şimdi dönebilirsin böyle. Şöyle yandan çekelim. Yaklaşalım biraz. Şurada arkadaş çizgisini buradan ayırıyor. İnsanlar şimdi saç keserken şuna dikkat edin lütfen. Kafa yapınıza göre saç kesimi yapmalısınız. Çünkü bakın, şimdi arkadaşın saçı şu an yanlış kesimi göstereceğiz size, bak. Şimdi burası arkadaşın bu arkası, yani ensesi natural kesim olması gerekiyor. Çünkü bak şu an arkası böyle şişmiş vaziyette duruyor. Bakın, saçın şöyle yapışık olması gerekiyor. Çünkü arkadaşın saçı uzun gözüküyor. Kafası uzun gözüküyor. Evet, dediğimiz gibi arkadaşın saçı, yani kafası büyük gözüküyor. Bu şekilde şöyle uzun gözüküyor. Yani buradan ensesinin natural kesim yapması gerekiyordu. Yukarı doğru desenli bir şekilde kısaltması gerekiyor. Yani bu arkadaşın saçlarının yanlarını sürekli kısa, ensesini kısa tutması gerekiyor. Şimdi bir wax işlemi uygulayacağız. Saçı gerçekten çok sertti ama yine de güzel bir fön çıktı ortaya. Şimdi saç sert olduğu için şimdi elimizde 2 tane wax var arkadaşlar. Biri çok sert, yani yumuşak saçlara. Mesela benim saçım çok ince tellidir. O yüzden sert olanı kullanıyorum, sert wax'ı. Yani saçı iyice tutuyor. Bu da çok iyi bir wax, süper. Bu da yumuşak. Bu yumuşak olduğu için arkadaşın saçı sert olduğu için onun saçını uygulayacağız. Yani yumuşak saça sert wax alacaksınız. Sert saça da yumuşak wax. Arkadaşlar çok olduğu için wax'ı da çok süreceğiz. İyice elimize yediriyoruz arkadaşlar.
Wax'ı her zaman dediğim gibi daha önceki videolarda söylemiştik. Yani şey yapalım lütfen. İyice saçı yedirelim çünkü Wax'taki temel amacımız saça yedirmektir. Evet, gerçekten şu anda güzel bir saç modeli ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bir model. Bakın. Arkadaş saçını buradan ayırıyor. Bir de arkadaşın şurası. Şurası da biraz fazla. Yani buradan kısaltması lazım. Yukarı doğru kısa olması gerekiyor yani. Aşağıdan iyice kısa. Mesela 1 numara, 2 numara, 3 numara. O şekilde gitmesi lazım. Milimlere göre. Evet, şimdi sprey işlemi uygulayacağız. Çok sıkmaya gerek yok sprey ama biraz arkadaş belki bayramda kullanabilir. Bugün bayram olduğu için dışarı. Gerçekten güzel bir model oldu. Tamam. Evet, arkadaşın saçı şu anda gerçekten güzel oldu. Yani bu kadar beklemiyordum yapacağım ama gerçekten güzel oldu. Şimdi yandan çektik. Yan çekimi yapalım iyice. Arkadaşlar şu an dönelim. Önden arkadaşın saçı bu şekilde, yaklaşalım biraz. Arkadaşın saçı önden bu şekilde, bir de bu yandan bakalım. Gördüğünüz gibi bu yandan da bu şekilde hiçbir şey yok. Yani bir boşlukluk yok, bir şey yok. Sadece arkadaş şu an saçı, şu an baktığım zaman yani bak burada bir hata var yani. Burası fazla alınmış. Burası az alınmış. Enseden alınmamış. Yani kuaförü nerede kesilse artık bilemiyorum. Yani oradan güzel kuaför var. Mesela Kadir Alkan İstanbul'da güzel bir kuafördür. Ben de takip ediyorum onu Instagram'da. Yani bayağı güzel kesimler yapıyor. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle en son döndüm. Evet arkadaşlar. Bugün kısaca sert saçlar ve kabarık, yani böyle çok saçları sığ olan arkadaşlar için yapabileceğimiz bir fön çektik. Gerçekten güzel oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. Yani baktığımda gerçekten güzel bir model oldu. Beğendiniz mi Mehmet Bey? Beğendim. Teşekkür İstanbul'dan geldi. Gerçekten İstanbul'dan geldi. Her şeyini verdi. Ve bugün aramızda güzel bir saç yaptık. Güzel oldu. Bence güzel oldu. Nasıl? Beğendin mi? Çok güzel. Beğendim. Ellerinize Aynen, bakabilirsiniz. Ne demek? Bekleriz. Çok güzel oldu. Ben de beğendim. Yandan bir daha çekelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yakında daha değişik videolar atacağız. Herkese sevgiler, iyi günler.